khe tini yo nrao joto ni buskang wo ang kautma kta la tuimo khe, Assam ni Boro People's Organisation, Boro ni keha NGO mthoh rao lai thanngnai January ni saba manchi la ye sasning jora wo Guwahati ni Kalakshetra wo keha brao ni cultural program ongmo wo joto suh Boro bai krunglai naima jati rao no bo program wo brao rimo ni bsing dei yo chini Bru rao pho no bo program wo phai ou. Ang khe Assam ni khebu joma wo khrouhchi baro kánai ro program phainai rao. Ang khe ro bsing yo ni je houhgra ong tongnai khebu Boro Kachari Autonomous Welfare Council ni EM Mister Rajesh Chorkhi, ang khe abo ni loge yo tre Choudhury mthoh ni houhgra rao, ang khe tre logo rao pho, bodei khe ye ro program wo phailai ha. Ang khe Tripura ni khebu BSCO ni mthoh ni dei khe ye ajang ni pho joma wo khrouhchi douh rao kánai, ang khe ajang ni je houhgra khe phainai khebu Mister Doctor Lincoln song rao bo program wo phai ye brao pho no maising phai ha. Bodei khe ye bo program wo chini Bru pho no mendol msamo bai khe ye chini Bru pho no bo program wo performance khe phnuh ha.